FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alaxan. Kita nga mga Waraynon pirmi abtik tumindog. Ha sakit, kinahanglan it tambal nga maabtik magpaupay. Rexidol Forte, abtik banat, pirdi it bughat, sakit han ulo, sakit han lawas, ngan hirani. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol, abtik banat sa apat. It Biogesic makarit gud. Diri la ha hiranat, pati gihap ha sakit han ulo. Matatapuran iton kakarit ngan pag-alaga. Kay tungod basta mapintas nga tambal, bangin lugod makadaot. Makarit gud hit alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic, ang galing ng Biogesic. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germ ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Make every wash a safe wash with Safeguard. Ang Bear Brand may bag-o na. Doble Pack. Mas barato hin 2 pesos kontra han swak ha bag-o nga Bear Brand Doble Pack. Bag-o, Bear Brand Doble Pack. Mas barato hin 2 pesos kontra han suggested retail price hin duha ka baso hin swak. Kanan duha na ka baso, 18 pesos la. Palit na ha suki nga tindahan. An Bear Brand may bag-o na. Doble Pack. Mas barato hin 2 pesos kontra han swak ha bag-o nga Bear Brand Doble Pack. 18 pesos is the suggested promo price. Savings based on suggested retail price of two glasses of Bear Brand Swak. Promo runs until May 1, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0569, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Makalilipay man pagbalik ha trabaho, makulba liwat kon makagawas. Sanglit happy ako han more immunity han Enervon. Bulig likay han sakit, sanglit kumpiyansa ako makauli ha pamilya. Ako hi Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. We wish you a Merry Christmas. An espiritu han Kapaskuhan, an espiritu han paghinigugmaay ngan paghinatagay. Malipayon ngan taluwas nga pagsaurog han Kapaskuhan ngan pagsugat han bag-o nga tuig tikang ha Manila Broadcasting Company ngan DYVL Aksyon Radyo, The Voice of Leyte. Happy New Year. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangaksi-awit ng magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay. Nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y mangaksi-awit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay maligaya. Ay, maupay nga liwas nga Pasko ngan advance nga inuswagon nga bag-o nga tuig ha aton ngatanan. Welcome han aton pagkaurusa han aton taramdan, Leyte, Kumusta Ka? Live ha DYVL Aksyon Radyo, sugad man ha IBC 6 ngan aton Idol Radio. Uy, kumusta gihapon aton mga kasangkayan nakasubaybay yana ha FB, Facebook hiton DYVL Aksyon Radyo, ngan siyempre pa, aton magsusubaybay gihapon ngan padayon nagsusubaybay hit aton Facebook page kan Kuya Rindo, ano? Sige, follow and i-like it aton FB page, Kuya Rindo, ngan subscribe gihapon kamo it aton YouTube at Kuya Rindo. Labi na gud adton mga hagrayo nga mga lugar nga diri nakakakuha hin live pinaagi it aton mga programa hadin ha DYVL, tutok la kamo hit aton Facebook page ngan hit aton YouTube channel, ha? Kan Kuya Rindo la. Oo. Ngan siyempre, amo it kakausa niyo ha aton taramdan. Leyte, kumusta ka yana nga adlaw, katapusan nga Domingo para hiton 2020, December 27, 2020? Kumusta kamo dida nga tanan? Siyempre, aton pagkaurusa han Leyte, kumusta ka? Permanente ni Kuya Rindo in kakausa, ha ngaran gihapon aton partner, kan Ma'am Matin Petilla. Ma'am, good morning. Kumusta ka? Sugad man kan Governor Mick Petilla han lalawigan han Leyte, ngan aton mga tagsubaybay. Kumusta man an iyo Christmas dida han nakalabay nga Biyernes? It New Year, ano? Mahamumutang first Friday gihapon, diri la hiton Enero, kundi hiton 2021. Tugma-tugmaan gud. Bali, first Friday ito tuig, it Enero 1, 2021. Pira na la ka adlaw, no? Buwas liwat, Niños Inocentes ba? Amo ba? Sige. So, pagtigaman kita nga tanan, it mga petsa. Bangin kita malipat. O an aton mga ninong, mga ninang, ano man, nakapanahatag kamo niyo mga inaanak, mga inaanak, ano niyo nakarawat ha iyo mga ninong, ninang? Makuri kuno, Kuya Rindo, kay na-reply la kuno hi ninong ngan hi ninang. Agi daw, Budoy. Bawal, ayaw ka na ni pagkadi kuno balay kay delikado it pagtaga-COVID. Bangin kuno kita hinin baga magpakapurot. Balita, ano, baga sing papaslaanay, paslaanay. Kumusta kamo dida, balita? Sana maupay it iyo adlaw, bisan madalumdom it panahon didi ngay-an ha Palo. Partikularmente, adi kami ha Barangay Campitic, iton Palo, Leyte. Madalumdom iton kalangitan didi. Siguro amo gihapon it iyo mga lugar kay may-ada kita duduha nga LPA, low pressure area, nga nakakalakbat hiton sistema it panahon o weather nga sistema hiton Pilipinas. Yana nga nahikatarapos pa gud iton 2020. Nahabol pa ini nga baga diri maupay nga tiyempo. Pero diri makapugong. Waray ngani makapugong dida naton pagtigaman han Pasko, di ba? So, amo gihapon it bag-o nga tuig. Sugaton ta iton bag-o nga tuig hin maupay it aton mga panlawas, maharayo kita han anuman nga mga kataragman. Nanumdom la kita it panlawas, ano? Maaram kamo, hi Pangulo Rodrigo Duterte, sangkay, naghulga ini ha Estados Unidos han Amerika. Ha? Pilipinas, naghulga Estados Unidos han Amerika? Tama ba, kuya, nam nabatian? Oo, sakto ito. Ginhulga ni Pangulo Rodrigo Duterte an Estados Unidos han Amerika nga iya gud kuno dadayonan it pag-abrogate. Kumbaga ha aton pa, baga pagkuan ini, pagtapos, pagparong han sinisiring nga VFA o Visiting Forces Agreement. Kun it Amerika diri ha aton maghatag hin bakuna. Ba, depende ito, ha. Hatag or baligya. Siguro, karuyag hatag, magbaligya, no? Not necessarily nga libre, kundi makapalit kita hin bakuna. Pero baga diri maupay nga approach, ano, nga baga imo himuon nga hostage or imo himuon nga baga it imo dating manuhulga kan imo sangkay. O, sigon ta na la, diri sangkay, kay baga it treatment ni Pangulo Duterte ngada ha US, iba man kon itatanding ngada ha China. Baga very friendly it at Pangulo ngada ha China. Pero ngada ha US, baga klaro gud nga di gud hiya naayon. It problema yana, it problema ini nga aton mga, it international nga aton relasyon, ano, baga medyo nabubutang ha alanganin. Damo nga aspeto it aton nasod, it pamalakad aton nasod, it nabubutang ha alanganin. Labot it aton national security, labot aton ekonomiya, pati na it health. Kay kita ka, no? Di ba nagkaproblema hadi han naglabay nga pira ka semana, binuto an impormasyon nga may-ada usa nga taas opisyal han gobyerno Duterte nga amo an baga nagkalamukat. Imbis makakapalit unta kuno kita han syahan nga batch hin pira ka milyon ka dose han bakuna han Pfizer, Jesus, kay baga may-ada man usa nga sinisiring nira Senador Lacson ngan nira Secretary Locsin han Department of Foreign Affairs nga may-ada gud porbida, baga diri maupay kuno an nagin desisyon or nagin asyos han opisyal. Salit, imbis nga nganhi aton, nangadto lugod ha Canada, nangadto lugod, naunahan pa kita han Singapore, ug iba nga aton mga amyaw dinhi ha Southeast Asia, nga nakapag-book, nga nakakuha, nakapalit han bakuna han Pfizer. It Pfizer, kasangkayan, pero it iba nga mga dagko nga mga kompanya, parte hiton medisina, labi na it bakuna. It efficacy rate hit ira bakuna is nagawas 95%. An iban, 94.5. An Pfizer an pinakataas, 95%. Sayang, ano? Waray kita hini makakuha. Siguro, mga masunod pa nga mga bulan, pwede na ada. Kay nagkaubusan largo. Kay kuan man ini, karag listo man ini, sir, ma'am. Di ka ngani listo, maubusan ka. Amo ito nahitabo han Pilipinas. So, ano nahitabo, ano an nagin desisyon na la, mahulat na la kuno kita. Ada san-o man ito. Katapos, prior ito, di ba, naghinakan na naton presidente nga mas na-prefer hiya hit bakuna nga Sinovac. Sinovac ba it kaluwas ito kon Sinovac? Sinovac. Tikang ha China. Ta kay ginawas yana, siring mga experts, nga it bakuna hito, in 50% la iton iya efficacy rate. Badaw, kato nga daw la ito, salit nagsiring an pira nga mga senador, ayaw kita pagkinarag hin kwarta. Kon amo kuno ito nga it iya pag-inepektibo, o it iya baga lara, kumbaga ha lara it pag-istoryahan. Kato nga la, ayaw na la kuno kita ito, kay kanugon la it kwarta. Unang-una, ikaw nga nagkikita nga ikaw nga namamati, angay nga baga magpaturok ka hito. Kon amo ito nga baga 50% la iton efficacy rate. Although, pasok ini han sinisiring han WHO o kon World Health Organization nga pupwede na. Pero tandingan na la. Siring pa, sentido komon na la. Ngan it numero, magpapakita nga ikaw nga mapalit or ikaw nga magamit, natural na, di ka gud hituro taas it efficacy rate. Kay ano ma-take ka hin it chances or ma-take ka it risk pagpalit ngan paggamit hit hadi nga kato nga la it iya epekto, kon itatanding hit hadi nga haros 100% na. 5% na la, ma-100% na. Natural la, di ka hiton hataas, 95%. An problema la, kay amo la ito, baga di kita nakakaintindi, baga mga desisyon didi ha igbaw. Kon paano hira ba, kay sige man hira iton baga miniting-meeting hiton IATF. Di ba? Sige it miniting-meeting hit gabinete didto. Baga waray kita makakabalay kon ano gud baga magin desisyon. Ngan mientras nga waray kita makabalay, kita nga tanan mga Pilipino, nagnganganga. Ano gud it kabubuwason naton kon parte it panagang hini nga pagtaga COVID-19, it virus hini, kon paano kita mapapanalipdan. Kay waray iba hini nga panalipod, kundi, siyempre, bakuna, ngan it aton kalugaringon disiplina gihapon nga mientras waray bakuna, observe kita health protocol. Unfortunately, para aton mga Pilipino, damo it diri nag-observe ngan diri nagpa-practice han eksakto nga health protocol. Kon maada ngani kamo Tacloban, makita kamo. Kadamo hit nagpaka-face mask na, nagpaka-face shield pa. Kay ano may face shield? Ginre-require. Kay ano ginre-require? Kay para gihap kuno di kita maura-urahan it epekto hiton virus hiton COVID-19. Hain gud kuno nag-iistrikto hito, Kuya Rindo, nga pagtaga face shield? Diin kuno nga parte ha Tacloban? Urog it nag-iistrikto hito, mga mall. It iba danay ha mga bangko, mga opisina. Pero diin nga parte hit mall, opisina, or ano man nga establisimento, it nag-i-impose nga nag-iistrikto hit face shield? Maaram kamo kon hain nga parte? Dida la tungod hit guard. Dida la hit entrada. Obserbari daw niyo. Pakadto na la kamo hit mga mall. Anya na nga nagkakadaramon tawo han tipagparasko. Tutuon tawo ha Tacloban, nahutitik ha mga mall. Sus, Ginoo ko. Waray na, okay, may social distancing, dida paghikasulod kay nasiring an gwardiya, "Op, sir, ma'am, alayon, o, may-ada kuno mga marka, baga dida la kamo hito, ayaw kamo baga pagdurugkot." Pero nakat nasulod, Jesus, Ginoo, waray na social distancing. Worst, adi man. Pagsulod dida tungod hit guard, aruan ka hiton QR code. Baga itatangab nimo it im cellphone, o iton imo smartphone, o kon kaya an imo binita hiya imo dughan nga imo ginpa-laminate nga imo QR code. Natunog, turuk. Okay, pasok ka. Ano ba, in-require pa, magalabot an imo QR code, may-ada corresponding pa nga ID. Pagkamatuod nga ikaw ito tag-iya hit nga QR code. Okay, adi an imo ID. Baga, pupusngakan ka pa han kuan, alcohol. Tapos, pupusilon ka pa agtang hiton nga, ano pa it ngaran hito? Iton kanan temperature, o, kumpleto. Ngan diri ka papasudlon, diri ka palalabyon tungod hit guard, kon waray nim face shield. Kon waray nim face shield, atras. Salit ha gawas, may-ada mga enterprising nga aton kabugtoan, nagbabaligya han face shield. O, palit ka han face shield, kay waray nim face shield. Pagsulod nim, mamamangha ka, matatanga ka, mapapausa ka. Kay ano? Jesus, it nga face shield. It iba, gintatanggal, imbibitbit. It iba, nakasul-ot, pero aadi ha agtang. It urog aadi ha agtang or aadi ha ulo. Hain na an gamit nga pagtaga-face shield? Lugar, pan-gwardya, pan-entrance la ngay-an. Pero didto na ha sakob, sige na it im huloy-huloy. Agoy, pastilan. Ano kasugad? Damo it rason. Unang-una, waray naman lagi nagmomonitor ha sakob. Waray na nagsisita ha sakob nga, "Sir, ma'am, please lang, sulutan eksakto it imo face shield." Ikaduha, ingan ini, tinuod, ako naka-experience ha kini. Malingaw ha ulo. Ambot hi kamo, kay ako, akon edad, malingaw ko gud ha ulo. Unang-una, ako, pagkita ko hin iba, "Ano ini? Baga puro na may nagpakatukas it face shield." Hi ako liwat, naghunahuna la ako, no? Duha na ako hunahuna. Siyahan, kay amo lagi gin-require kita pagbutang hini face shield, kay proteksyon naton kontra hini nga pagta-COVID-19. Pero, hunahuna ko ba, may-ada naman ako face mask. Maupay gad nga may-ada face shield. Pero iko-consider mo gihapon it imo safety. Ano kuno, Kuya Rindo, nga safety? Kay amo balit, kay no tatanggalon mo kuno it imo face shield, kun safety it inistoryahan. Iba nga safety ta karuyag sidngon. Bangin ka mahulog dida hiton hagdan. O bangin ka magkaliding dida hiton, ano pa ini? It nagsakalusad. In escalator. Oo. Kay tinuod ito, bisan hit waray ka face shield, kun di ka hiara it escalator, pagkita mo pa la ngada hito nga metal, baga nag-iiba na it im pagkita, baga malingaw ha ulo. Saypat may-ada ka face shield. Di ba? So, urog, makikita nimo, pinanananggal it face shield. Di ngani bibitbit, binabanga, o sino nga kakadi la ha agtang, o sino nga diha ulo. Kay again, naghunahuna hira, bangin hira pakdol. O bangin hira mahulog, labi na didto han hagdan. So, mabalik kita, anong gamit an face shield? May-ada. Para ka la makasulod dida't mall. Porbida gud man, ano. So, nade-defeat iton purpose kung kay ano nga kinahanglan magsul-ot kita hini nga pagtaga face shield. Mao na ano pa man, porbida kay puro gad inin delikado dog nga kasugaran naton. Labi na yana kay may-ada liwat bag-o nga strain hini nga pagtagakagaw or hini nga virus. Di ba nadiskubrihan didto ha Inglaterra, didto ha, ano ini, ha Great Britain, di ba? So, didto ha United Kingdom, nadiskubrihan ito. Amo sumiring an usa nga expert tikang Amerika, nga maupay kuno didto kuno ha UK. Kay listo hira. Unlike kuno didi ha amon lugar didto ha US, nga medyo baga burara la an ira didto. Kay maaram kamo, nadepende ito it leader. Maaram man kamo kan President Donald Trump. Uy, may-ada ngay-an ako ballpen. Tikang ha Amerika. Thank you, ha, para kan Boots ngan hi Dayday. May-ada ak ballpen nga hi Donald Trump an, kumbaga, sugad hini. An iya cap, hi Donald Trump, katapos pipidliton mo ngani, na-box siya, na nakikboxing nga imo. Ay, laki mako sa dadadong ko, ipapakita ko iyo. So, amo ito, tungod ito nga bag-o na, nga matapon hin duro nga virus, as in, matapon hin duro, kun itatanding han COVID-19, han strain, han dati nga kuan han strain han COVID-19. Ini nga bag-o, mas matapon, pero diri sugad ka deadly. Pero amo gihap, delikado gihapon. Now, ano an binuhat han mga nasod? Particularmente Japan. Ini, bilib ako Japan, ha. Largo nagdesisyon an gobyerno han Japan, sarado hira. Off limits. Siring han Japan, sinasadhan namon it ngatanan it amon border. Waray foreigner nga makakasulod ha Japan effective December 28. Buwas. Effective buwas. December 28, waray makasulod nga langyawanon ha Japan. Tubtob ngada it katapusan hit Enero 2021. Amo ito it sinisiring decisive. Amo ito it sinisiring nga may-ada gud desisyon it leader. Now, it iba nga mga lugar, iba nga mga nasod, nanunumdom la ako. Han pagbutugod hini nga pagtaga COVID-19 didto Wuhan, China, medyo, adi la medyo, talaga atras abante an desisyon han aton gobyerno, di ba? Ayaw naton ipagsulod iton nga mga kainsikan nga ni Pilipinas, kay aton iton mga sangkay. Pabay-i la hira. Agi. Ano nahitabo ha aton? Syahan nga kaso han COVID-19 ha Pilipinas nga positibo, ngan namatay. Tikang ha Wuhan, China nga insika. Di ba? An syahan gud nga casualty dinhi ha Pilipinas, diri Pilipino, diri Pilipina. Chinese nga tikang ha Wuhan, China mismo. Amo nagdara nganhi. Kay ano nakasulod nganhi? Lax or pabaya, hukal an aton dinhi tratamento parte han mga Chinese. Kita kamo? Adi na la tikang ha Britanya lagi nga virus. Ano man, magusugad la gihap kita hini. Kay porbida, di kita magradwar. Ini nga aton kabutangan nga pagtaga COVID-19, pastilan. Bihis pa iton unanhon, di kita hiton matatalwas. Maghilaom la kita hiton pagtaga bakuna. San-o? Kaya, di lagi nakagdesisyon hin tuhay tat gobyerno. Kay nagkasarabot han klase hin bakuna, ginko-contest liwat kay 50% na lagi it efficacy rate. Adi kuno an turutuhay, matuod murumahal, baga pinabay-an man la. May-ada grupo hin mga nag-negotiate nga mga opisyal, Jesus, nakada na hira baga pungkay han ira negosasyon. Bayaan han unta amon magdedesisyon. Kay amon mapirma han mga dokumento. Agoy. Nahimo lugod nga hangin na la. So, amo ito sitwasyon, amo ito kabutangan, ano. Balik han sinisiring ko kanina nga hulga han presidente ha Estados Unidos of America, nga tagi kami, i-provide ngadi amon, bisan kuno minimum, ha, minimum nga 20 million doses hin bakuna. Or else, siring han presidente, idadayon ko it pagparong han VFA. Kumbaga, ikot Amerikano, ikot baga, makakasiring ka, ha? Kami? Hulgahon it Pilipinas hin sugad ito. Aba, adaw. By the way, importante it VFA. Ha duha, no? Ha US ngan ha Pilipinas. Labi na ha Amerika. Importante duro an VFA. Ha parte nga la hit ira gihapon protection, it ira mga interese sa kalibutan. Labi na dinhi ha Pacific nga area. Kay iton VFA, amo ini kasangkayan iton nagahatag ini hin legal status hiton Estados Unidos of America, ira mga sundalo dinhi ha Pilipinas, nga magkagdumara hin sinisiring nga mga military exercises. Ngan siyempre, kon magkakaada hira hin sinisiring nga humanitarian assistance operations. Now, ini nga duha gihap, maka-benefit it Pilipinas, di ba? Ha mga military exercises, labi na ha pagtaga humanitarian assistance operations. Now, kon pananglitan sa Amerika, waray problema. Okay, parunga it VFA. Aber, hin-o gihapon it baga maghingaloy hini? Labi na parte it sinisiring nga humanitarian assistance nga aspeto. Di ba kita? Labi na kay masukot kita dinhi paghamlagan hin mga kalamidad. Na kon pananglitan, maparong it VFA, tuod la nga baga waray magpahulga an Amerika kan Pangulo Duterte, nga kon diri kamo mag-provide ha amon hin bisan 20 million doses hin bakuna, utod it VFA, parong it VFA. Kon sa Amerika, saho, adi, pati kita ini. Magkaada ngani mga kalamidad, kay di man malilikan nga mga kalamidad. Dako na an kaibanan nga ayuda unta nganhi aton, ano. Salit, sana gud manimbangan hin maupay pastilan it gobyerno. Labi na yana nga panahon nga adi kita it pandemic. Bueno, kasangkayan it oras alas 11:30. Maaram ba kamo nga may-ada nadiskubrehan nga bag-o nga halas? Adi gani bag-o nga halas, bag-o la ba nga nadiskubrehan? Gutiay hin duro nga halas. Klase hin halas nga sinisiring mga eksperto, ha bug-os nga kalibutan, amo ini diri ngani usa it pinakaguti, pinakaguti gud nga halas. Maaram kamo kahalaba kon pira la? 6.5 inches. Aanhi ini dinhi ha aton dapit. Nuron niyan, ha pagbalik han aton talamdan, Leyte, Kumusta Ka? Human la an pahinumdom. Usa han mga livelihood projects han Leyte Economics Program ni Governor Leopoldo Dominico Mick Petilla an Wing Oyster Project ha mga coastal barangays han probinsya. Amon gud man yana, kabutangan yana dinhi, nga nabutangan kami hini nga project nga Wing Oyster. Dako gud kaupay an baga naibulig hinin molupyo dinhi hinin amon ginsakupan han asosasyon, ngan hinin nangungupoy hini nga barangay. Kay an mga wing oyster, dagko na yana, ngan hin an mga sun-od nga pasabay, sige na namon pagkinuha. Nakakakuha kami hin mga sinako dito, nagagamit na namon hin mga An Wing Oyster Livelihood Project amo an pagpatubo hin uwak-uwak o usa nga klase hin pangtion ha dagat nga naabot hin 2 ka tuig an pagpatubo hini. Samtang sige an tubo han uwak-uwak, makakakuha hin pakabuhi an mga purupangisda pinaagi han mga nadadakop nga isda, nuos, ngan masag nga nahangop, upod na an mga pangtion, sugad han masabay, tahong, ngan iba pa nga mga buhi ha dagat nga nadukot ha mga pisi nga naserbi nga culture lines. Dako an diperensya adton una kontra yana. Kay yana, kay may project naman dida. Ada, harani naman ta amon baga pagkuan namon pagpananagan. Baga, it amon yana 1 ka litro, danay nakakaupat namon ipapalawod. 1 ka litro nga gasolina, it amon nga konsumo. Kontra adton una nga, sige la an konsumo, danay waray, danay naman tag-usa la ka kilo. Amo iton baga diperensya iton hadto ngan yana. Ha panahon han pag-harvest han uwak-uwak, nababaligya ini diri la an unod para pagkaon, kundi pati gihapon an bagal o shell nga ginagamit panhimo hin batones ngan iba pa nga mga shell craft. makakahimo gihapon pagpatubo hin perlas nga pwede mahabaligya ha hataas nga presyo. Ha pagkayana, may-ada siyam nga mga asosasyon hin purupangisda ha mga munisipyo han Carigara, Capoocan, Barugo, San Miguel, ngan Babatngon nga may-ada na winged oyster projects. Ini in nahimugso pinaagi han suporta han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR. Mas maupay nga nakakabutang kita hini dinhi, labi na det mga area nga mga ini nagyagian mga illegal, kay usa ito nga pagproteher nga dumurdamol na it kita hini nga aton mga gunti-gunti nga mga purupangisda. Kay didto ha amon ha Culasian, it isda makalilisan na it kadamo. Pero matuod, baga di pa nadadakop yana it purupangisda, kay adto la sirog, sige la it baga linibot-libot. Pero mas maupay kontra hiton ngan dako an diperensya kontra hadton waray pa mabubutangi. Kay kumbaga ha sanctuary na damo an isda, it akon obserbasyon, mas durudamo nga iton isda dida ito sirog iton project. Kay baga marambal hin duro iton, baga damo iton, bisan iton panmumunay, damo it nabunay dida. Pati na ngani nuos. Salit, mas maupay ini, madugngan pa. Ginpanagan na ini nga mga asosasyon hin motorized boats basi magamit ha pagmonitor han tubo han mga wing oyster. Ito tapos kabarangayan, kung pwede, maaram kamo mag-production ito nga tanan. May naman ini fisheries dinhi, may mga fisherfolks man kadaman ha iyo. Tutukdoan liwat naton kamo dinhi hin pag-farming, no? Pananom han mga mag-upay nga klase nga mga tanom, an mga marahanon nga mga tanom, an high value crop, no? Ngan siyempre, kon baga maupay pa it iyo pagdumara hini nga wing oyster, pwede gihapon naton sundan pag-training dinhi hiton livestock gihapon. Di ba? Para damo, diri kay usa la iyo aasahan, di ba? At least nadamo na kuno an isda, tungod kay nadaog ini nga mga culture line, no? Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiawit ng magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay. Oy, bagong taon, bagong buhay. Balita, no, ma-New Year na. Yana nga pira na la ka adlaw. O, kay na katapusan na nga Domingo hiton 2020. Again, aton taramdan, Leyte, kumusta ka, Kuya Rindong, kakausa la gihapon niyo, ang aran gihapon kan Ma'am Matin Pitilin, aton partner hin aton taramdan. Good morning gihapon na kan Gov Mick, kan Governor Mick Petilla, lalawigan han Leyte, kumusta gihapon kamo? Labi na it aton mga kasangkayan nga ada na baga nagpipinanhunahuna, ano gud kuno maupay hini, Kuya Rindo, pagtamak hiton 2021. Ada, amo la gihapon. Maato gud kita nga pagta COVID-19. Kay magluya-luya ngani kita pastilan. Waray ta ini ngangadtuan. Kay ini nga nagpipinamati kamo mga eksperto, paunano nira gini-explain it virus, ngan kon paunano ini na-adjust. Di ba? Labi na kon may-ada na naato nga bakuna. Nagbibiling gihap hira hin paagi nga makakuan hira, makaporma. Totoo gud man, ano? Oy, kumusta hi Jade Labajo? Merry Christmas and Happy New Year in advance po. Shout out po ako sa Matilla and Pesidas family. Salamat po. God bless you po. Adto nga ini ha Canhawan, Guti. Sierra Catbalogan. O, maupay nga naikurodto dida ha iyo. Jade Hiningita Gatila, good morning, Kuya Rindy, watching from Giporlos, Eastern Samar. God bless. Kumusta gihapon dida? Hi Fernando Marquez, shout out, kuya, ha akon pamilya dida ha Talisay, kan Rosemary and Eric Ciperales Marquez sa Mayorga, Leyte. Hi Mike Mirante, good morning po, Kuya Rindo, Merry Christmas, watching from Saipan. Uy, kumusta dida ha Saipan? Labi na akon dida neighbor. Dida nga neighbor, kuya, kay ani ka man ha Leyte. An am neighbor ba didi? Nga dida ha Saipan, hi Ulysses Saboco. Kumusta ka, Yol? Hi, Gina Jerez, kan Mama Gina, Merry Christmas and advance Happy New Year. Amo gihapon ha imo, Mama Gina. Hi Rica Olimpo, Merry Christmas and Happy New Year. Kuya Rindo, watching from Sulangan, Hagiwan, Eastern Samar. Gidaw, kahidlaw na. Matuig na waray kangangad. Aw, tuig na gud. Oo. Tagnon niya na nga Disyembre. Katapusan ng pagkada, December 2019. O, adi, December 2020 na. Kumusta kamo dida Sulangan, ha? Ba man ni Candy na akon classmate han high school, hi Candy Albento. Nangungumusta kan Antoinette Asdilla. Kumusta ka na kuno, Antoinette? Mahiya ka naman kuno baga waray may kigkita kan Candy. Nahidlaw na hiya imo, Antoinette. Kan Antoinette Asdilla. Ano ngani kuno, Kuya Rin, kami sinisiring nga pagtagahalas ngani aton? May-ada mga siyentipiko nga, mga researchers, no? It ira iton binubuhat, naglilibot man it ira buok sa kalibutan, nanganhi hira aton dapit, dinhi ha Eastern Visayas nga parte. Nagpanunurop hira ngadton kagurangan. May nira nadiskubrihan nga halas. Diri ngani amo it usa it pinakahalipot or pinakaguti nga halas. Amo gud talaga it pinakaguti, pinakahalipot. Na it ini kahalaba kun, ano, kahalaba, kahalipot. Kahalipot. Kumbaga, nasasangkob na hiya, kumbaga tamsi, nagigin kuan na ba, nagigin adult na hiya. Nga dala hin mga 6.5 to 6.8 inches. Mga kuan na, ano, takdangaw, huro la ba patakdangaw? Halas ba kun ito, kuya, kun wati? Baga, actually, baga it hiyan wati. Kay adto hiya naukoy ha ilarom hit tuna. Parugot wati. Salit tawag ha iya, Waray dwarf burrowing snake. Burrowing. So, nagbubuho hiya. So, adto hit ilarom. It iya pag-ukoy, puro-puro it wati. Ngan it iya kinakaon, mga wati. Mga mananap. Kay tungod it iya kaguti, gamitan mo ngani hin linti, makaklaro gud nimo nga halas. Nga tanan it iya features, nga tanan it itsura, kanan halas. Kay halas lagi. So, tawag ha iya, Waray. Karog siguro, ani gud ini kay Waray. Waray dwarf burrowing snake. So, bag-o la nga nadiskubrihan. Ngan, ano, kay ano kuno, kuya, ano may-ada? Kay ano gintagan importansya ini? Maaram kamo? Paro-paro it iba nga mga mananap, paro-paro it iba nga mga hayop, paro-paro it iba nga mga tanom. May-ada gihap niya role dinhi ha kalibutan. Dako it iya gihapon gamit. Ngan tungod hiton destruction ginhihimo hiton tawo, nga it mga lugar, it kagurangan, ginpapanmulod it mga kahoy, ginkakaingin, ginhihimo didto nga mga babalayan, ginhihimo didto nga umhanan, nagkakamagtay na ini klase hin mga klase hin halas. Nga hanhi la ini. Ha bug-os nga kalibutan, hanhi la ini dinhi hiaagi. Amo ngani tawag ini Waray dwarf. Baga, kumbaga, kuan pa, duwende. Waray dwarf burrowing snake. Maabot panahon, mauubos ini. Kay ano, it ira ginuukyan lagi, gindidistroso man it tawo. Di ba, ginaarado, so nabubungkag it ira inuukyan didto. Ginpapanmulod it mga kahoy, nalulukbat mga gamot, ay magpapatay. So, maabot panahon, abis nga, naku, waray pagkumita hini. Labi na hiton masunod nga generation, diri makakita it sugad hini nga klase hin species, hin klase hin halas. O, Team Sapit, ano ito? Halas ko. Diri kuno, kuya, buaya. Buaya kuno it iya sapit. Porbida, ano. Uy, it aton mga kabataan. May anunsyo baya hi Pangulo Duterte, ano, labi na an mga lugar nga ginpaplanuhan, igpa-pilot para unta han face-to-face nga klase para pagtamak hit 2021, gin-abort, waray ito padayon han presidente. Kay ano siring ni Pangulo Duterte? Ayaw anay kuno kita. Kay porbida adi kuno ini nga bag-o nga, ano katawag ini? Ini nga bag-o nga problema na liwat, didi nga nadiskubrihan nganhi la ha Inglaterra. Bangin kuno ini sumulod nganhi aton. Waray pa ngani kuno kita katatalwas hini nga pagtaga COVID-19. Ini nga bag-o an daan. Adi pa kuno bag-o na liwat. Alagad kay nakasulod na ha Malaysia. So, ani na Southeast Asia. So, di nan maiha, bangin inin kumanhi aton. Di iton harayo, kun diri lagi kita magtagam. So, pagkasigurado la, siring presidente, cancel. Inkakansela kuno naton ito nga face-to-face classes nga unta magpa-pilot, magte-testing, dida han mga lugar nga hamubo it kaso hiton COVID-19. Pero bisan pa, siring presidente, ayaw na la, ayaw na la kita ito. Ipinid ta na ito nga plano. Hulat kita ngada baga pagmingaw, ngada iton ka-neutralize ini nga pagta COVID-19, saka na kuno kita mabalik. Kay kon manunumdom kita, kasangkayan, December 14, hini nga tuig, an Pangulo Duterte in nagmando ngada ha Department of Education nga mag-conduct, or iya ginsugot, I mean, iya ginsugot an rekomendasyon han DepEd pinaagi kan Secretary Leonor Briones nga magdumara hin face-to-face classes ha mga pinili nga mga lugar. Di naton dapit, baga nakabati ako may-ada usa nga eskwelahan nga ginpaplanuhan ngani adto. Pero tungod hiton mando han presidente, waray mahihimo. So, pinid-anay. Para akon, tama ito. Ayaw anay kita baga pag-take it risk. Bisan waray iton nga bag-o ha Inglaterra nga nadiskubrihan. Bisan ako diri ak nasugot, diri, I mean, diri ak naayon, no? Diri ako baga kumbinsido nga magka-conduct hin face-to-face classes, labi na it kabataan, Jesus, Ginoo ko. Ano nin pakakontrol it mga bata, di ba? Labi na it mga edad nga diha elementarya, hagoy, pastilan. Baga masiring ka nga, "Oh, mga budoy, mga iday, distansya ha, distansya. Ay, kung pagdurugkot." Jesus. Matutuyaw ka la nga maestra ngan maestro, maglilipong la it im ulo. Imbis nga it waray pandemic. Baga masiring ngan la it maestra, "Agi, ayaw kamo pagdurugkot. Basi diri kamo makapanchit." Isus, pastilan, Ginoo. Kabataan gud ito. Di ba? Ngan usa gihapon it ginbabantayan niya na nga hikatarapos it tuig, ngan it pagsulod it bag-o nga tuig na Pilipinas. Ini nga pagtaga firecrackers ban. Medyo masilan ini nga parte ha aton, ano? Kay it at kultura, gusto naton nga pagbag-ong tuig or pagsugat it bag-o nga tuig, nagpipinabuto kita, di ba? Baga nasunod ta ini nga kultura mga Chinese. Kay an nagpatikan nga mga pabuto, mga Chinese. Ngan maaram kamo kon paunan-o nira nadiskubre an mga pabuto, disgrasya la liwat. Oo. May-ada hadto nira ginhihimo nga nagbuto-buto. So, siring nira, "Oh, pwede man nga ini." So, tikang hadto, nanhimo nira, nag-manufacture hin mga pabuto. Nga hasta ngani yana, nag-level up, kita kamo it klase it mga pabuto, labi na ha Pilipinas, magpakamaratay. So, siring liwat han industriya han pabuto didto ha Bocaue, Bulacan, nag-apil hira ngada kan Pangulo Duterte nga, "Mister President, kon pupwede, ayaw gad, ayaw gad ig-impose in nationwide nga ban hiton pagtaga firecrackers. Mapatay kuno it amon pakabuhi." An presidente medyo nagtuturutimbang, siring niya, "Nakaintindi kuno ako. Tinuod ito, pagkaparungon ko ngani kuno ini, ada kay tiblag gihap it iyo pakabuhi. Naduroy nga pandemic yana, makuri iton kwarta, makuri it pakabuhi. Pero ginsisiguro ko ha iyo, next year, or sunod nga pagsugat it bag-o nga tuig, sunod nga tuig, talaga di na pupwede." Yana, it baraha, aada ha mga local government units. Maaram kamo ha NCR, ha Metro Manila. Unanimous, 17 nga mayors, nagsarabot hira, ban. Bawal it firecrackers didto ha ira lugar, ha Metro Manila. Nagkaras an mga mayors didto, nagpasa hira hin resolution, pinaagi nira regional Peace and Order Council nga igbawal gud it mga pabuto ha ngatanan nga syudad ngan usa nga bungto ha Metro Manila, GCT ngatanan. Bawal. Ikaw yana, Mayor, nga namamati, sir, ma'am, ano it im baga plano? Depende na ini again ha mga LGUs. It kuan ini, it corresponding hini nga aksyon, pinaagi hin ordinansa. Pero apot-apotan na, no, it waray makaghimo hin ordinansa. Para han mga LGUs nga nakaghimo hin ordinansa nga nagbabawal hit mga firecrackers sa mga pabuto, mga listo kamo. Angay kamo saluduhan. Listo, as in listo gud. Kay kon an iba, baga patay-patay nga mga LGUs, waray mga ordinansa ginhimo parte hini nga issue or hini nga bagay, pagbawal hiton firecrackers, isasabtan niyan hit iyo mga mulupyo. Kay waray kamo gagamiton nga armas pagdiri. May-ada ngani magpinabuto dida ha iyo mga lugar, ada kay, maano man la kamo hito. Di, igo la masaway it pulis, "Upay kami hiton Budoy, kay amo ini." Pagdakpa, pag-aresto, ano, babasihan, kay waray ordinansa, di ba? Pero may ordinansa mawaray, ano, ada nila ta aton. Ako, an baga burubata pa ako, pastilan Ginoo ko, baga pabuto la. Ngatanan nga klase hin paburuthon. An baga naedad pa la ak hin mga 20, ngada ha 30, kay yana, mga 38 naman ako. Postura ko. Agi daw, ngatanan an klase hin pabuto, may-ada ako. Hadto man gud, waray pa iton nga pagbawal. Kay baga ba, maupay la baga pagpinabuto. Pero yana nga baga nagkaedad na ak, dinhi ko baga nasantop nga unang-una, sayang it kwarta. Una-una, ano, mapalit ka hin pabuto. Depende kon diin nga imo kwarta, kon imo ito baga binalhasan or diri. Pero siyempre, urog binalhasan, di ba? An imo pinakabuhian, an imo trinabahoan, maggagahing ka hin kwarta, pira ka yukot, ipapalit imo hin pabuto. Dadagkutan nimo. Dadagkutan. Ano pa it iba termino dadagkutan? Susuritan. Kahuman pagdagkuti ngan kasuriti, ano it matatabo? Masusunog. Karog siyo an imo kwarta, imo ginsunog. Di ba? Kay mapabuto ka. Pero, baga nalilipay ka liwat, labi kon nagbibiti-biti na dida, krakatakatak, tapos nagbubuto-buto. Labi na kon it buto, pastilan, nakakapalingig. Ito nga baga malilipay ka ba? Pagbuto, boom! Singko, wow! An akon one five. Buto. Boom! Agay! An akon 700. Tapos, pero nalilipay ka, di ba? Pero paghagos hin mga pira ka oras, maghinunahuna ka, "Pagkay nagin pinabuto. An nagin sunog, kon iginpalit ko hin pagkaon han pamilya." Di ba? Or iba nga, baga mas makapalipay ha ira, ngan diri la ako malilipay. Unta amo nagin buhat. Labi na nga maka-realize ka kon pananglitan, mabuthan ka. Or makadisgrasya ka. Magin hinungdan hin sunog or injury, samad, paso, lahak, lapnos, ngan it igkasin nimo tawo, ngan it mas masaklap gud kon pananglitan may maawat nga kinabuhi. Amo gud it pastilan. Salit yana, ano, mga pira pa ka adlaw sa New Year, baga pagpurupinsar na kamo dida. Siring pa naton, mamay ordinansa mawaray, labi na kon may ordinansa dida ha iyo. Ada kay, testingi niyo it iyo mga awtoridad dida. Kay siguraduhon gud kamo ito pagdakpa ngan pagmultahi ngan posible pa kon may kaprisuhan, piprisuhon ka, mamutay iyo. It natatabo, labot la nga delikado ini nga pangapabuto. Yana nga panahon, diri gud, as in, diri gud maupay nga bisan ha mga pampubliko nga lugar, sigon ta it usa nga LGU, mag-identify hin ira plaza or open space nga pwede didto magpabuto. Okay la, waray problema. Maaram kamo it natatabo. It tawo magtititirok. Magtitirimpo didto labi na it kabataan. So, masiring iton COVID-19. Kagi daw, kaupay. Dira budo hira iday, birahan ta didi, tira kita. So, sugad-sugad hin ginkakampay liwat naton it COVID-19 nga tumira didto tat katirok samtang nga nagririsyo kita didto pagkita it mga pabuto, di ba? So, mahain man nga parte, mait pabuto nga delikado ha aton panlawas, ngan it pagtitirok naton didto it lugar niadto kita nagpapabuto, delikado gihapon duro tungod hiton COVID-19. Maupay na la, undang kita ito, ayaw kita ito. Nga duha, ma-address ta pa. Nga diri kita matapnan hiton COVID-19 nga virus, ngan malakbatan hiton pabuto. Kay siring pa naton, baga makalilipay gad pa sila, baga pag kinita nga nagsusurot-surot. Ngan, baga labot ano it pollution, kay siyempre, aso ini, gaaraso, purbida it kalibutan napo-pollute. So, damo it hinaalakbatan. Nga marang pa mo, labi na it mga mahilig hin mga hayop, labi na it mga ayam, kaluy-i niyo. Di kamo nakakaabat? Kun New Year, waray ayam hin kikit-an ha gawas. Kay sensitibo it ira ito pamatian, malain-lain na iton duro ha ira nga nakakabati hira hin buto. Di ba? Maulol, baga, hunahunaon ngan abaton ba nga, adi mga ayam, mga inosente, nangungurog-kurog, nagpapanunuksok didto sirong hit iyo balay, didto iyo sirong hit, kumbaga may nim kama didto, nagpapanunuksok, kay nahadlok-hadlokan agit pabuto. Kita kamo it destroso. Nanunumdom ka baga guruguti pa ako. May-ada kami, pasensya it mga mahilig hin mga ayam, mga hayop, mga misay. Ini, gin-iistorya ko la, kay natabo ini. Sa bagay adto, baga waray ko pa mambuot. Mga kabataan pa kami. May-ada adto misay nam-amyaw. Ginigta namon an ikog hin kuan. An kuan ngani, ano pa it tawag nan, an halaban. Rebentador ngani nga baga hin rapid an buto-buto kun makatikang. Ginigtan namon ito. Alagad budoy kay kadagko ti kay nagdalagan an misay. Nagrarapak-rapak, pak, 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 pak. Diin, adton balay siyempre sumaka. Kay danas-danas niya nagrapak-dapak nga mga rebentador. Tutuod it sakob han balay, didto sakob han balay, narapak-dapak didto. Hagoy nga trabaho. Baga karag tatawa la kami, kabataan lagi. Pero ina na, sasantok pa siya, kun di gud siya nang binuhat. Unang-una, kay ron taon han misay. O, nalilisan kay mamay. Waray gud niya mahimo kay ginhigod han ikog. Nagdudurdala ka, nagpapamimitik. Ikaduha, an didton tagbalay. Pero mamay ka ba, buto-buto sa kubo nira balay rebentador. Ikatulo, kun nagginhinungdan hin sunog. Aada gud man, nakakasantok pa ba, kun nahuman na. Labi kun nagkakaedad ka na, nakasiring gud, di gud, di gud maupay. Amo it mga kinabataan, ano, Leah Rose Sevilla Lopez, Merry Christmas and Happy New Year, watching from Libertad, Palo. Salamat iyo pagsubaybay. Han aton taramdan, Leyte, kumusta ka? Katapusan hini nga aton episode yana nga 2020, kay katapusan nga Domingo, December 27, 2020. Pero, it Lunes, buwas nga adlaw, may-ada kita lain nga programa, Bullseye. Buwas it alas 6 gab-i. Amon programa, kaupod ko gihapon ni Attorney Abet Hidalgo. Buwas, ha? Lunes, Miyerkules. Sige daw, 2020. Aw, makaduha pa kami pagpoprograma hiton 2020. Hiton December 28 ngan December 30. Alas 6 tubtob 7:30 gab-i, Bullseye liwat. Ngan yana aton pagkaurusan taramdan, Leyte, kumusta ka? Salamat hin madamo ha iyo. Ngan ha ngaran naton hin kaurusan didi, labi na engineering didto ha Idol Radio ngan ha IBC 6, kan Pare Lindo Villarin, sugad man didi liwat ha engineering ha DYVL Action Radio, pinaagi didi kan Rafi Regala. Salamat nga nagsubaybay gihapon ha aton ha social media, ngan it padayon liwat nakatutok, ngan naka-follow, and alayon pag-follow han waray pa, ngan pag-like han aton Facebook page, Kuya Rindo, ngan ha aton gihapon YouTube channel, alayon pag-subscribe, ngan aton nag-subscribe na, salamat, nag-subscribe ha aton YouTube channel, Kuya Rindo, bilnga la niyo, and it nag-like and nag-follow ha aton FB page, salamat gihapon. Ngan, ano man, da malipayon nga liwas han Pasko, in advance nga mainuswagon talwas nga bag-o nga tuig 2021. Ha ngaran gihapon naton partner, kan Ma'am Matin Petilla, sugad man kan Gov Mick Petilla, han lalawigan han Leyte, an kausa niyo, Kuya Rindo, Rindo Lagonoy. Damo salamat. Again, Happy New Year ha aton ngatanan. Sayahan, may galak ang daigdigan. Basta para ha pamilya, tight. Ha factory, istrikto ha oras. Bisan tinukdaway ha bus, paspas dapat kumiwa. Ha nakakahinay nga sakit han kalawasan, magbabanyos pa ba ako?